Чӑваш Республикин комплекслӑ аталану программипе килӗшӳллӗн 79 культура учрежденийӗ тума палӑртнӑ. Ялсенче те, Шупашкарта та канмалли хушма вырӑнсем йӗркелемелле. Тӗп хулари Сад, Хӗвеллӗ микрорайонсенче тата Атӑл леш енче клубсем тӑвас шутлӑ. Тӗплӗнрех кун пирки Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Строительство ӗҫӗсене пуҫӑниччен проект туса экспертиза тухмалла. Ҫак ӗҫ ял тӑрӑхӗсене тиенет. Хутсене вӗсен хӑйсен шучӗпе йӗркелемелле. Ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсенче строительство енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫук. Ҫавӑнпа та шӑпах ҫак пуҫламӑш утӑм чылайӑшӗшӗн чӑрмавлӑ. Малашне вара республикӑра пӗр пек проектсем тӑвас шутлӑ. Ялти халӑх йышне кура вӗсем 100, 150, 200 е ытларах ҫын валли пулӗҫ. Паян республикӑра 700-е яхӑн кану учрежденийӗ, улттӑшӗ авариллӗ, 87-шне тӗпрен юсамалла. Тӑватӑ культура ҫурчӗ вара ҫурт-йӗре тара илет. 29 ял тӑрӑхӗ тӗрлӗ сӑлтава пула клубсӑр. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра шӑпах унта ҫынсен канӑвне йӗркелекен вырӑнсем хута ямалла. Паян тӑватӑ клуб тӗлӗшпе хутсем хатӗр, тепӗр тӑваттӑшӗ экспертиза тухать. Сакӑр ялта проект тӑваҫҫӗ. Олег Николаев пӗрлехи проект тунӑ чухне строительство хакне ҫеҫ мар, малашне ӑна тытса тӑрасси мӗн хака кайса ларнине те шута илмелле терӗ. Тен, ҫурта ҫӗкленӗ чухне хаклӑрах технологисемпе усӑ курсан кайран ӑшӑшӑн е ҫутӑшӑн йӳнерех тӳлемелле пулӗ. Кашни вак ыйтӑва шута хума ыйтрӗ Олег Алексеевич. Унсӑр пуҫне халӗ клуб ҫуртне тунипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Тӳрех тавралӑха хӑтлӑх кӗртме, залта куракансем валли креслосем, сӗтел-пукан тата ҫутӑ сасӑ оборудованине илме пӑхса хунӑ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Николай Скворцов.